Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog Nom Suav Xyooj Tooj Pov, kuv nyob rau lub nroog Wausau, lub lav Wisconsin, teb chaws Xav Rav Amelikas. Hnub no yog hnub Saturday, lub 3 hlis ntuj, hnub tim 23 xyoo 2013. Hnub no kuv mus ua ib thaj neeb nyob rau nram Stevens Point los, no yog kuv thaj neeb. Kuv kev kheev tiam ntawm peb Hmoob Pauj ces yuav ua tseg kev ua neeb ua yaig. Kev neeb kev yaig no nws tsis yog nyob nyob cia li ua, koj yeej yog koj muaj mob ua ntej, koj tsis ua los yeej tsis tas, rau fab ntsuj plig koj thiaj li ua. Yog no ua tias neeb txwv zeej txwv txoob rov qab los tshoj no na. Yus tej niam tej txiv tej poj koob yawm txwv mus lawm ntev ntev ces lawv tej neeb tej yaig rov qab los tshoj ces koj yuav tau ua no. Ces qhov no kuv lub thaj neeb, es hnub no kuv muaj ib thaj neeb nram no kuj yog thaj neeb peb Hmoob ces nws tsuas muaj no thaj neeb hu dev plig, ces los mus rau thaj neeb uas no uas yawg cua thiab phau lub ntees. Ces ob thaj no thaj loj, thaj thib peb yog thaj mus raws plig hauv tub tuag teb rov qab los no ces qhov no yog ib qho uas thaj neeb hnyav na. Ces hnub no kuv uas mus ua thaj neeb nram no yog nim no thaj neeb mus kho ib tse thiab ho nim no nphau lub ntees thiab yaws tus cua thiab tsa tus txhiaj meej. Ces yog li no, no mas qhov no yog ib qho thaj neeb, no kuj yog ib thaj neeb loj lawm. Ces qhia rau sawv daws paub li ntawd ua tsuas ntxiv no mas wb yuav muab thaj neeb no tso mus ntsis rau no ua ib qho dab neeg thiab rau tej phooj ywg Amelikas los yog Hmoob sawv daws ho sib cog kawm mus tom ntej tias peb Hmoob kab li kev cai thiab tej me tub me nyuam tau saib hais tias tej no yog peb tej niam tej txiv poj ces yuav ua tseg ib txhis coj los mus no na. No yog peb kev teev tiam, peb kev li kev cai, peb Hmoob culture mas qhov no thiaj yog qhov tiag tiag. Ces li ntawd xwb, thaum sawv daws tau saib lawm kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv noj qab nyob zoo, nyob puag niaj zaum puag xyoo mus ua dab tsi kom yog dab tsi mus na. Peb tsoom Hmoob sawv daws ua tsaug. Yuav vam nej mus kav yeej thawj tom yeej li ib xyoo 12 lub hlis tsiab 30 hmo tuaj tuaj kuv nquam neb puav pheej ncia li hlo nyuj vas txuv xeeb xeeb nqua li nqiab mam sawv mus thawj thiab nqua li lawv mam sawv mus thawj twg. Tsis ntshai tej no koj saib tsis tau nquam neb puav pheej cob neb npab tsis mus thawj thiab rov tom ntej ub ua neeg nyob tsis tsheej yeej pwj tseg. Tiv txwv mas txheev tom li kuv tib cov kuv tib, kuv tib cov xav cov no xyum laij pab mas tiv txwv txwv yaj li cuab tseeb yaj li lo lwm yeeb tseeb lo tseeb lub tseeb lub lub no txheev tom li yaj li ceeb li yeej ntxwv ceeb li yeej po ceeb po tseeb kom laij fij tsheb vam tsheb vam tiv txwv mas qhais tom li tseem yaj li cuab tseeb yaj li lo lwm no tuam meej mas tseeb kom txawv tom li pem ceeb tseeb. Kuv yog tiv tuam los pav tuam huab txhaj os, kuv ntsej muag pem kuv tsiaj los tiv los suab tua li tua cuaj tog nkawd tus tsiaj mej tau li tus tsiaj kub tau li tus tau txawm yog ceeb txheeb no plaws rov saum niaj ntug. Nraug no kom nkawd los nyob hov khwv nyias poj kom tau noj khwv nyias hav kom tau hnav, hnub tuaj mas kom txog tus niaj tus txiaj mab tsaug tuaj mas txog tus tub tus no tus nom tus tswv. Npliaj qib txuv npua npliaj niag txuv ntab tuaj rau hauv vaj hauv loo no kom nkawd khwv noj tshuav tus ua tsis txi noj ib txhiab khav ib txhis txhiab niaj tus ua xyoo mus ntau. Zaum no na kuv yog tij laug los pav tsis tau huab tais no, kuv yog tsiaj meej los pem xeeb neeg nqi roo pem ntuj tuaj no. Tuaj ntawm no neb ua yus ua txiv os, kuv nqa plig nyiaj plig txiaj plig qeeb plig loo plig nom plig tswv plig qeeb plig loo plig nyiaj plig txiaj, npliaj qib txuv npua npliaj niag txuv ntab tuaj rau kab ib tsia los no kom neb khwv nyias toj kom tau noj khwv nyias hav kom tau hnav. Zaum no neb tus tsiaj meej pem xeeb yuav los pov